الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым. Бугюн бизин ваъза-насигьатыбыз, иншааллагь, багъышланажакъ садагъагъа, садагъаны гьакъында. Сыйлы болгъан Къуран каламында Аллагьу Таала айта: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. الله يعدكم مغفرة منه وفضلا», – деп айтып Бакъара сурасында. Аллагьны душманы шайтан сизге къоркъув бередир пакъырлыкъ булан ва буюрадыр пасатлыкъ булан, пасатлыкъны буюрадыр деп айтып. Амма Аллагьу Таала сизге магъфиратын, рагьмуну, гечмекликни ва гьар бир тюрлю сыйлы ишлени буюрадыр, сыйлы ишлер булан машгъул болсун деп айтып, Аллагьу Таала шуну булан машгъул этедир сизин деп айтып айта Къуранда. Ибну Аббас айта: «Аллагьдан эки зат, шайтандан эки зат. Ай, факър вал фагьша». Тафсир этегенде, пакъырлыкъ шайтандан ва фагьша, къайдагъы пасат ишлер шайтанныки. Ва эки зат Аллагьныки. «Магъфиратан ва фадла» деп айтды Къуранда, рагьму да ва Аллагьны сыйлылыгъы да деп айтып Ибну Аббас эсгере. «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله». Олай халкъны мисалы, Аллагь ёлуна садагъа этеген, Аллагь ёлуна къолун эркин этеген адамланы мисалы, ол мисалдыр будайны деп айтып, етти будайны мисалын гелтире. Ай, гьар бюртюгюнде Аллагьу Таала 700 савап салгъандыр. Аллагь бир будай садагъа этген адамгъа 700 керенге артдырадыр деп айтып эсгере алимлер. «البخيل بعيد من الله، بعيد من الجنة، بعيد من الناس وقريب من النار», – деп айта. Къызгъанч адам арекдир Аллагьдан да, женнетден де арекдир къызгъанч, ва халкъдан да арекдир, амма жагьаннамгъа буса ювукъдур деп айта. «والسخي قريب من الله، وقريب من الجنة، وقريب من الناس، وبعيد من النار», – деп айта. Тирмизи риваят этген гьадисинде. Чомарт адам буса Аллагьгъа да ювукъдур. Халкъ булан да бирчедир, биригип турадыр. Халкъ да ону сюедир. Жагьаннамдан арек, женнетге ювукъдур чомарт адам деп айта. قال عمر رضي الله عنه: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге буюрду, дей Умар, садагъа этигиз деп айтып. فقلت, мен айтдым: «اليوم أسبق أبا بكر». Бугюн мен утажакъман, бугюн мен озажакъман Абу Бакрны деп айтып, юрегиме ният тутдум, мурат салдым деп айтып. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына гелген заманда, «بنصف مالي، فقال رسول الله», магъа айтды дей, мен ярты байлыгъымны алып гелдим дей. Пайхаммар магъа сорады дей, не зат булан гелдинг? Оьзюнгню агьлюнге, оьзюнгню семьянга не зат къойдунг деп айтып Расулуллагь сорагъанда, мен айтдым дей, ярты байлыгъымны алып гелдим. Бираз да гетмей Абу Бакр гелди. Гелген заманда, «بكل ما عنده», бары да малы булан, бары да заты булан гелген заманда, «فقال: يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك؟» Расулуллагь сорады дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, уьюнге не зат къойдунг, агьлюнге не зат къойдунг деп айтып. «أبقيت لهم الله ورسوله». Мен агьлюме къойдум Аллагьны да, ону элчисин де деп айтды. Умаргъа Расулуллагь бурулуп, Умаргъа айтды дей: «لا أسبقه إلى شيء أبدا», – деп айтды. Сен Абу Бакрны бир де озмажакъсан деп айтды. Умар Абу Бакрны озаман деп айтып къарагъан, амма шу заманда да Абу Бакрны озуп болмагъан. Дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Гьей халкъ, гьей муъминлер, къоркъугъуз жагьаннамны отундан, «ولو بشق تمرة», ярты хурманы садагъа этип буса да. Дагъы затыгъыз ёкъ буса, шу ярты хурманы садагъа этип буса да къоркъугъуз деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп бере болгъан, кёп садагъа эте болгъан. Амма пакъыр гиши Расулуллагьгъа гелип садагъа тилеген заманда, болмаса бир заты да, иржайып, кюлеп, яхшы зат сама айтып йибере болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Башгъа гьадиси бар: «داووا مرضاكم بالصدقة», – деп айта. Аврувларыгъызны да садагъа берип, садагъа этип, аврувларыгъыз саялы къолай этигиз деп айтып айта. Токъташгъан гьадисинде. Бир ажайып хабар эсгерейим. Къыямат гюн, алимлер айта, къыямат гюн дёрт тайпа адам женнетни алдында жыйылажакъ деп айта, туражакъ деп айта. Шоланы бириси шагьитлер, экинчиси чомарт адамлар, уьчюнчюсю алимлер, дёртюнчю тайпа гьажилер, гьажгъа баргъан халкъ. О заман булар эришежек дей, биз тийишлибиз, биз тийишлибиз. Шагьитлер айтажакъ дей, биз Аллагь учун къаныбызны, жаныбызны бердик. Чомартлар айтажакъ дей, малыбызны бердик. Алимлер айтажакъ дей, илмубузну, сав яшавубузну дин саялы йибердик. Гьажилер айтажакъ дей, 5000 километр бар гьажгъа ерли. Гьали самолёт бар буса, алда болмагъан, яяв барып, 5000 километр яяв баргъан. Ай, шу иссиликде Аллагь учун биз чыдап, иссиликни де гьаж къылдыкъ деп айтып эришежек дей. Аллагьу Таала шол вакъти Жабрайыл малайикни къади этип йибережек шоланы арасында судья этип деп айта. Шагьитлеге соражакъ: «Гьей шугьада, гьей шагьитлер, сиз не учун женнетге гирме сюесиз, неге бархакъны озма сюесиз?» — деп айтып соражакъ. «Биз къаныбызны бердик, жаныбызны бердик, бир де биревден де къоркъмадыкъ, Аллагь учун оьлюп гетдик», — деп айта. Ва Жабрайыл малайик соражакъ: «Сиз къайдан билдигиз шагьит деп айтагъан затны? Къайдан билдигиз жан бермекни, къан тёкмекни?» «Алимлерден билдик». «Олай буса, алимлеге ёл къоюгъуз», — деп айта. Экинчи тайпагъа сорар, гьажгъа баргъанлагъа: «Не учун женнет?» Булар да айтар: «Къыйналып, Аллагь учун биз гьаж къылдыкъ». «Гьажны къайдан билдигиз?» «Алимлерден билдик». «Алимлеге ёл къоюгъуз». Уьчюнчю тайпа чомартлагъа гелер. «Биз къызгъанмайлы, чомартлыкъ этип, шонча къыйын гьалда малыбызны юлкъуп алып бердик Аллагь ёлунда», — деп айта. «Ва чомартлыкъны сиз къайдан билдигиз?» «Алимлерден билдик». «Алимлер тийишли сизден», — деп, «алимлеге къоюгъуз», — деп айта. Алимлеге ёл берер. Жабрайыл алейгьиссалам айтар: «Алимлер, гиригиз». «Ёкъ, ёкъ, — алимлер айтар, — биз гирмесбиз». «Неге?» «Биз алим болмас эдик. Биз мутаалим заман шо чомартланы чомартлыгъы болмагъан буса, биз алим болуп болмас эдик. Къол ялгъамагъан буса, чомартлар Аллагь учун малын садагъа этип бермеген буса, бизден алим болмай эди». О саялы алимлер айтар: «Чомартлар гирсин биринчи», — деп айта. Малы кемимес деп айта ол адамны садагъа этеген. Яшыртгъын садагъа Аллагьу Тааланы ачувун токътатагъан, ай, ачувуну алдында турагъан затдыр яшыртгъын садагъа. «اليد العليا خير من اليد السفلى», — деп айта. Оьр къол тёбен къолдан сыйлыдыр. Ай, береген къол тюпдеги алагъан къолдан сыйлыдыр деп айта. Гьатта Фатимат радияллагьу ангьа садагъа береген заманда оьрден бермейли, садагъа тиленчи адамгъа тюпден бере болгъан. Оьзю алсын шу кепде этип деп айтып, радияллагьу ангьа, Пайхаммарны къызы. Асма вилаят, Асма халифаны вакътисинде буланы байлары, чомартлары алып малын да бара болгъан деп айта тюкенлеге, яда башгъа тюрлю сатыв-алыв этеген ерлеге. Пакъырланы борчларын къыдыра болгъан аввал башда. Закатыны вакътиси гелгенде, садагъа этме вакъти гелген заманда. Къыдырып деп айта, шу излеп табып борчларын, пакъырланы борчларын берип, акъча да буздура болгъан. Кимлер экенин атын айтмай болгъан, тек буздура болгъан. Сонг къалгъан ач халкъгъа къарай болгъан деп айта Асма вилаятны вакътисинде. «إذا مات الإنسان», адам оьлген заманда, «انقطع عمله إلا بثلاث», — деп айта Расулуллагь гьадисинде. Адам оьлген заманда бары да заты къыркъылар адамны. Уьч затындан къайры. Бир заты да къалмас, уьч затындан къайры деп айта. Биринчиси «صدقة جارية», Аллагь учун этген садагъасы. Жарият — агъылып турагъан, даим. Межит тикмек йимик, накъышламакъ йимик, мадраса къурмакъ йимик, булакъ чыгъармакъ, ёл этмек, шулай агъылып турагъан, даим токъталынмайгъан садагъасы деп айта. Экинчиси «علم ينتفع به», оьзю къойгъан илмусу, халкъны уьйретген болсун, китап алып берген болсун, мадрасаны ичин толтуруп болсун, ай, шондан пайда алынагъан илмусу деп айта. Уьчюнчюсю буса «أو ولد صالح», яхшы, салигь бала, улан, къыз, «يدعو له», оьзюне дуа этеген: «Я Аллагь, атамдан геч, я Аллагь, анамдан геч, я Аллагь, къардаш-къурдашдан, юрт агьлюден геч», — деп айтып этеген дуалы улан яда къыз деп айта. Токъташгъан гьадис, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «لا حسد إلا في اثنين», — деп айта башгъа гьадисинде. Гюнчюлюк, гюнлемеклик эки тайпа адамдан тюгюл эсе дагъы адамгъа ёкъдур деп айта Пайхаммар. Эки адамны ярай гюнлеме, эки гезик. Биринчиси шону деп айта «عالم», оьзю алим гиши, илмуну яягъан даим. Гече болсун, гюн болсун, арымай, токътамай. Даим межитни ичинде тюгюл, общем дин яймакълыкъ. Даим илмусун яя, динин яя деп айта. Арымай, талмай, къоймай. Биринчи тайпа шону гюллеме ярайды. Экинчи гюнчюлюк гюллеме ярайгъан тайпа бай адам яда чомарт адам, оьзюню къолу ачыкъ, даим оьлешип турагъан, гече болсун, гюн болсун, къызгъанмайгъан, юлкъуп алып, къарасындан береген адам. Шу экевню тийишлидир гюллеме деп. Адам садагъа береген заманда садагъаны берме тынч тюгюл озокъда. 70 шайтанны сындырып бередир деп айта садагъа берегенде адам. «حصنوا أموالكم بالزكاة» деп башгъа гьадиси бар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Малларыгъызны токътатыгъыз, حصنوا, малларыгъызны жыйыгъыз, ай, гьалак этмегиз малларыгъызны, закатын беригиз заманында, садагъасын оьлешигиз заманында деп айта. Бир адам Расулуллагь алайгьиссалату вассалам олтуруп тургъан заманда къырыйына гелди деп айта. Пашман гьалда, бек осал гьалда гелди деп айта. «Я Расулаллагь», — деп айтып, ювукълашып, «Не болгъан?» — деп айтды дей Пайхаммар. «Аллагь менден гечермикен, Аллагь рагьму этермикен? Багь, не болгъан?» — деп айтды. «Бек уллу гюнагьым бар». «Тавлар уллуму, гюнагьынг уллуму?» — деп айтды дей. «Тавлар уллу», — деп айтды дей. «Дере, денгизлер уллуму, гюнагьынг уллуму?» «Гюнагьым уллу», — деп айтды дей. «Кёклер, ерлер, бары да Аллагьны бу ниъматы, яратгъан махлукъаты уллуму, сени, мени гюнагьым уллу», — деп айтды дей. «Аллагьны рагьмусу уллуму?» — деп айтды дей Пайхаммар. «Яда гюнагьы?» «Озокъда, Аллагьны рагьмусу генг, уллу», — деп айтды дей. «Не гюнагьынг бар, айт», — деп сорагъан заманда, «Бир пакъыр адам яда гиччи яш къырыйыма гелген заманда, шу кисемден чыгъарып, юлкъуп, оьзюмден садагъаны къол узатып болмайман. Къызгъанчлыгъымдан шулай гьалым», — деп айтды дей. «Олай буса, тай арек бол менден», — деп айтды дей. «Сени къызгъанчлыгъынгны ялыны мени яллата къойду», — деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь насип этсин чомартлардан болмагъа. Аввал башлап чомартлыкъ, садагъа оьзюню семьясына этилине. Оьзюню семьясы токъ болуп, тоюп, оьзюню семьясына тийишли герекли затны алмакъ сыйлыдыр инг башда. Сонг озокъда башгъа садагъалар. Аллагь буюрса, иншааллагь, закатны ва садагъаны списать этежекбиз, къастыбыз бар. Шо заман яражакъ кёмек этме тийишли болажакъ, закат болсун, булай садагъа болсун, бермеге къол узатмагъа, иншааллагь. Аллагь насип этсин, шу эсгерген кюйде, гьадис айтагъан кюйде, оьзюбюзню артындан садакъатун жарият къоюп гетмеге, агъагъан садагъа. Балаларыбыз къалмагъа артыбызда бизге дуа этеген насип болсун. Артыбыздан биз уьйретгенлер илму яягъан кюйде болсун, я Аллагь. Юртубуз чечек ачсын. Ислам динни атыр ийиси гелсин юртубуздан, я Аллагь. Я Аллагь, Аллагьдан къайры ишге бизин харлап этмесин. Аллагь бизин малларыбызны да къурутмасын, я Аллагь. Насип болсун аввал башлап оьзюме, сонг сизге пайдаланма шу насигьатдан. والحمد لله رب العالمين. Конкурс, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа минг макътав, оьтгердик, этдик. 50-ге ювукъ къыз жыйылды, кёбюсю аврув юзю. Аллагьгъа макътав, 10 призовой место бердик къызлагъа Къурандан, Пайхаммарны гьакъындан ва араб тилни, арабча язывдан. Дагъы да садагъаланы эсгерейик. 500 манат бир къатынгишиден Аллагь учун, 1000 манат яшлагъа Аллагь учун ва 60 китап берген муаллим сабийлер, Дайгьамит деген къатынгиши, яшлар охусун деп айтып, ва экмек де садагъагъа гелген. Аллагь къабул этсин, муратларына етсин, я Аллагь. Дагъы да дарсланы гьакъындан эсгерме сюе эдим уллулагъа, хас этип уллулагъа, жагьиллеге. Иншааллагь, жумада бир гюн оьтгерме къастыбыз бар дарсланы. Къыш заман гечелер генг, узун, узакъ. Ясыдан сонг, ясы намазгъа жыйылсакъ, гьадис болуп, Къуран аят булан яда асгьабаланы хабарлары булан иманыбыз артагъан кюйде аввал башлап, экинчиси намаз жувунагъан къайдасы, тюз къайдасы, намаз къылагъан къайдасы, алгьам ва аттагьият, шуланы тергеп, тюзетип, тюзлеп, иншааллагь, этежекбиз. Бу жума бир башлап жыйылайыкъ, бир гюн, бир гюн салайыкъ. Арбагь гюн, ясыдан сонг, ясы намазгъа жыйылып, ясыдан сонг этейик. Шу дарсны оьтгерейик, къарайыкъ, нече адам жыйыла. Тилеймен, къаст этип гелигиз кёбюгюз, гелип пайдалайыкъ, пайда берейик халкъгъа. Къатынгишилеге де башлайбыз дарс шу жума, Аллагь буюрса, сюегенлер йиберигиз. Олар булан да сёйлешип бир заман салма тарыкъ. Иншааллагь, къаттыгюн, къаттыгюнге салайыкъ, выходной деп айтып, бир заман ойлашып, олар булан токъташарбыз, иншааллагь. Къаттыгюнге Аллагь буюрса, экинни намазны вакътисинде болагъанлар гелсе, къатынгишилерден бир имканлыкъ болар бизге дарсланы башламагъа. والحمد لله رب العالمين. Шу